Nigo babere bako gose bagwetera amakongwa mange nabo igo abande bakorokwa buna nigo bari abasabiriri yamate goyo mongina Julia Nyabuya korwa ase kenyorokia Nyachururu ewodi ya Busamaro ebunge West Mugirango uyo mete no botaka obe nigo abere gakora umukyo manene asa gukora oburemi obokoboke ase okobana kelia abana baye nkonyara bari endagira nabo ige school visi nabo igo abo babere bagochigosoa ase university banyakoba bagosirwa umo dikeito Vatican gisemba nigatarira amateyo nagatwaraga ndi robotiro kubwatia Ogokoria buya asa masomo ni gogokoreta omogoko monene ase amate engana ekorokia hikimanyirerio gyokoreta uburabu ase kenyoro kurende omugano buyamate yomongina Julian Nyakerario Nyambuya oyo abana baye babere baganirie gochiagosoa ase university gochakera omutieni oyo nigo asinyirwe asa gochakera nase agokorera kubwatikana n'obutaka obwere buri ase nkaya yaje ndio nafanya mtihani nilipata grade ya P-. Naenda kusoma Rongo University, course inaitwa Bachelor of Science Education, but kufikia kwa sasa sijapata kitu chochote ya kwenda kujoin campus. Nilisoma shule ya upili ya Nyachururu ambapo nilipata grade ya C+. Nikitwa kwenda Masinde naenda kusomea kosi ya cosmetology and beauty science. Kwa sasa hivi sijapata kitu cha kwenda kutumia huko. Abana aba ni gomongina Julian Nyambuya aberega gukora oburemi obokoboke bwechinyeni asokubakanira school fees ase secondary goikabarabwo gokorea biyana gweta iroko kya kugenda ase university. Nabona bajete bagakora primary bagasoya secondary Nyachururu bone getije kana kingunya kulima iga na ile school fees na kanera abana nabo no bongo kana tukitubukeiga na rusio maginoro na ile school bandikire school fees ya twamenya ile nenjale ndoro abana matukanda onyora mbabu atikende bakoria lakini balemereka ende school mwana yo no mumura nero gotema na bagotema sana okoreki ekerale weekend otemwa oenda no ine kondo Obokongubonde borase amate eyiga no borema obwomongina Julian Nyambuya ari naborobo egento bono kirachi komobera egurube enene nonya nogokora chigasi chinkongu echo aratumeke asokonyora enenko eregosomia abana baye ase university. Mama ni mulemavu ana pesa anaweza tusaidia kwa twende shule. Kugorokuwa naye kore malete tindi kwenyara dongo tara ne nyimbo tindi kunyara kubuguri bintu kuna bono kubuguri gento kana enda no ndo tingetwe ka mache tingonyara kati yembwate ya stability njanya bonkonya ndonso nani naitire totebi kugenda sigete makonyu ngenda ndi no ene besa na kabesa na ari ne pigipigi paka se bakonyu bukali na ikororo twaye kuchifomu ijoli tingo chinarora kitindiko chananyora ichibulinde kurugesa abanya kenyoro na barabwo nigo bakwanire obokongubonde obwo bore ase enkeyeiga oyo Julian Nyakerario Nyabuya kotogosirikinere kanisa yemo umusubati oyo igaro single mata igakwata kare magazine ni kare 25 by 100 25 by 30 igokire gento na akonyora kurwa no eno mwana ya abana bayo umuro monene nabo bamenyete ko munyumba boigo yamate eyiga gekuyaitira ayayigonsi boigo taria yoka bagenrete gwetera kurende omunyarokobo oyo ogocha kugenda ase university ya Masinde Muriro nigo abwatu muchando boburoire bwerisangwa obwo bokumubitereria ere utumia amariogo kirari ituko egento kire omuchando monene boigo bokonyora eriogo. Ugonjwa ni wa ngozi, nikienda hospitali naambiwa ni allergies. Nikipewa madawa sijaipona. Niko hivyo natumia madawa kila siku. Nisipokunywa tena inarudi. Na bana bangu metu nakaka ende skuru nyatingo nyora besecho ako chikobora chikonini na bara chikurwali le skuru abo bona ngotana gaki onde bwensi gaki orara mabira konyo mwana oyo gaki ba mugore no ene chikonini echichioka mwana oyo skuru
bono eyamateye yomongera Julian Nyakirari Nyambuya igo baganetie ogosirwa kurasonde bwensi ore no moyo omuya ekende mechanga bwategere menene abana baye bayetete babere bakoende university bono tabwati kende igale marete abakonyi mboyo nchebuno mwaka w'Ikenyorongo sabanga onde bwensi oli ora kunu no moyo omuya abasenata baito abagabana baito aba MCA baito mwarenge gwanja so moyo ino bwo konya akikonyo mungino yoiga na intwe Kenyoro egera abana ababaye bache ko mokonya asengenjo no mungino ole marete akibana ngo ngasarara abaminto akibali babwato moyo bubonja ngokonyera abana abayiga aki namba yane yesimi yengotumeka elietali yane elire Julian Nyakirari Nyabuya namba yesimi gere 07 14 07 14 41 inere namba yane yesimi Hinko ripota Gatembe kurwase Kenyoreke iga Kenya Chururu ekioke gotoke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba